Chihanayotu wachita kutsimikiza kunena kuti mbambadi ndikuwuzanitu Mutharika ali ndi masomphenya abwino kwambiri okhudzana ndi dziko lathu lino la Malawi. Inetu ndachita kukaona masomphenya akewo nthawi imene ndimakacheza nayetu one on one, one to one ndituditu ku State House komweko napitako ine makosana munthu ali ndi masomphenya abwinoyo. Mulungu amudalitse ayikumakambota ayiwe iso nde iti iyi. Nkhanitu ndionena kuti akuluakulu kunabwera Enoch Kamzingeni Chihana yemwe tikudziwa bwinobwino kunena kuti iyeyo ndi Vice President wachiwiri ndithu wa dziko lino la Malawi. Anabwera pa tsamba lake la mchezo akunena kuti today I had a fruitful meeting with His Excellency President Professor Arthur Peter Mutharika at State House Lilongwe. The President's vision, passion and plans for rebuilding Malawi are truly inspiring. I'm humbled and honored to be one of the vessels trusted to deliver the President's vision, a development vision, and excited about the bright future ahead for our nation. Mulungu apitirize kudalitsa mtsogoleri wathu His Excellency President Professor Arthur Peter Mutharika komanso dziko lathu lokondeka la Malawi. Akunena kuti leroli dzulo limeneli leroli ndi zoti ndinali ndi meeting yomweno iyi ndiyoti ndi amtengo wapatali ndipo imeneyoyo ibala zipatso ndithudi. Meeting imeneyi ndinachitatu ndikuti ndi mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika ndipo tinachitira ku State House ku Lilongwe. Apresidentiwa ndi zono tinotu masomphenyawo komanso ndikuti kukonda dziko kaya ndikuti chikhumbokhumbo chawo passion komanso ndikuti mapulani awo ofuna atamanga dziko lino la Malawi kulimanganso kulibwezeretsa ndi zoti ndiopatsa chidwi kwambiri opatsa chikoka. Ineyo ndikuwuzani magayi ndi zoti kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali komanso ndikuti pamene ndalandira ulemerero wapaderadera kuti ndikhaleno mmodzi mwa anthu amene akhala kuthandizira kuti no masomphenya a Peter Mutharika amenewa azitukuko ndi zoti akhala kuti akwaniritsidwa. Ndinokondwera kwambiri kuona za tsogolo lowala lomweno ndikuliona tsogolo kumbali ya dziko lathu linoli, tsogolo lomwe likubwera ndithudi kutsogolo kuno kubwera zinthu zabwino. Mulungu apitirize kudalitsa mtsogoleri wathu ndipo ndizonotizana adalitsenso dziko lathu la Malawi lokondeka. Anyways, zanabwera kuzalemba nkhani zake zimenezi iwowa a Enoch Kamzingeni Chihana. Sitimakonda kumva zonoti Chihana wazalemba zotere tizikamba mwina maijena ansatu amabwera maijena ansa izi ndizi zili motere ndikapanga zotere koma Chihana ndithudi zolembalemba zoyankhulayankhula pano padachepetsa padzadadzayankhula nkhani zakuti taamana chani ka feteleza ali masoya kwa amawo kuchoka nthawi imeneja Chihana zoyankhulayankhula apa pakuona kuti anali ndi meeting ndi Peter Mutharika ndi zomwe akuyankhula zinthu zonoti kodi waziona kuchoka meeting imeneyo kapena mwina mwake angofuna kuipatsa moto chani nanga sife meeting munalibe koma ife tingotenga mawu ake mmene akuyankhulira kunena kuti ono tili mtsogoleri ndotali ndi masomphenya abwino kwambiri ofuna atamanga Malawi. Enoch Kamzingeni Chihana abwana tikuwuzenitu ifeyo tinaona zimenezozo chifukwa tinamuyika Peter Mutharika tinaona zimenezo zoteko sizoti pomuyika pamenepo tinangomuyika mwa design kapena chipyera mtima kuti tichotse MCP so tinkaona zonena kuti tikachotsa tisabweretsenso nyasi yayi tikachotsa MCP kunchotsa chakwera tikuyenera kubweretsanso anthu amene ndi kuti akuyenera azapange bwino usati azabweretsenso zachakwera somwezo ene tinaona zonoti Peter Mutharika ndabale ndi masomphenya because Peter Mutharika ndi zoti chachonso chimene akupanga sakupangira chuma ya ali nazo chumatu life yaketo anayiliva anayipanga lidi kaletu anakhala kayetu moyo wake. Peter Mutharika ali ngati gogo amene ndikuti zonse zimene akupanga zonoti zidzukulu zimene zilipo anthu amene alipo ine ndikafomokapo pa dziko ndasire zinthu zili zabwino chifukwa mudzamumva anthu amene ankakamba nkhani zokhuzana ndi kuyimira chatitsa anakamba konso zonoti ndapanga chiganizo zoti ndiyimire sindofuna ndisiye ngakhale chipani cha DPP ndichisiye chili ku opposition sizona akanganaso zinthu ngati zimenezo ndikufuna nditasiya ndekuti anthu amene akutsalawo ndasiye ndekuti ali pabwino bweranso dziko lathuli ndofuna zotaona zonoti tikonze dzikoli
palibe zonena kuti ayi tipezemo ndalama ayiso afuna nthawi imene iye azidzafomoka pa dziko linoli lapansi nthawi ikadzakwana adzakhale ndi kuti watani wachita zinthu zabwino walisiya dziko la Malawi lili pabwino ndi wabweradi kudzamange ndife masomphenya amenewo tinaona kalekale n'chifukwa tinakatani tinakapezeko zontakamukhothera voti munthu uja ndikuwina ndikuti chisankho chicha. Anyways, nkhani ili apa ndionena kuti ndabweretsa nkhani iyi chifukwa choti pakhala pali ndekuti kukokana pakati pa magayi aku DPP ndi amene wawa achina Enock Kamzingeni Chihana. Kukokana kumeneko kodi ndikotani? Nkhani ndionena kuti achina Japi Mhango uku ndekuti chigawo chakumpoto anayankhula ndithudi motsindika kunena kuti Enock Chihana ndi zoti iye sizotinso ndofunikira yayi amangokhazikidwa pamenepo anakhazikidwapo basi ndi cholinga chonotiro ndipo samayenera sutalandira ulijeno umenewo akuti iye akukhala ndithu pa zisomo ndithu za anthu amene aku DPP ndi amene ngati uli ndi udindo umenewo ndifa cha zisomo za anthu aku DPP amenewa kukoma mtima kwawo zifundo zawo akumpangitsa kuti iwo chakhale chani ndipo ngati azilimbana naye ndi zoti ndekuti athanana zambiri guys kuopsezana ndi downgrading each other kuyang'anirana paseti koma mukayang'ana achina Japiwo ndi achina Chihana onsewo amachokera I think one side ito chakuzimbabwe koma ayi ndithu kuyankhulana zimenezo ndinachosodabwa kuti guys kodi zimenezi bwanji pasonkhanoso kuti ngati apo live osangoyimbirana mafoni bwanji muzishaurana kumbali koko muziyankhulana muzing'alulana kumbali koko koma mukubweresano basi nkumaziyankhula zimenezi pa public. No, sometimes you need to respect each other. Magayi nako DPP ati inu makakulako pali ena ake ndekuti mwambaso kumeraso mapiko kumenekoko mwamba kuziona kale ngati kuti muli pamwamba ano pajani tamayankhulani mwaulemu tagwirani ntchito bwinobwino mugwira ntchito limodzi ino vuto lanu ndi zanu kodi basi ndikuti ndizikukhala kutonda tokosana muti nchani kodi inu nawo kwatukaso nkhani ina yake imene ungofuna ndipange feature magayi nkhani yokhuzana ndi Hope Chinono amene iyo ndi mtolankhani I think amakondanso zolembalemba waku Zimbabwe kwa amakonda umatsatira dziko lino za zidziwika za dziko lino ikachitika maskando akubwera zayankhulapo ene ndikudabwaso kunoti kodi abwana inu ya Hope Chinono tizinena kuti basi makeses amene mafuna muzitsatira ndi aku Malawi kokhaokha dziko lanu ya Zimbabwe bwanji lomwenso ndilovundaso zochitika zakeso osamang'alula ejeni nagwagwa yakufuna awo ndichizire matemu ake ajeni basi aofesi kumene basi busy kumangwangana za dziko lino. Anyways wakamba nkhani yonena kuti akuti tu apite ijeni zoti anthu aku DPP kuli katemu kena kake kamene kalini mphamvu kwambiri ndipo kakufuna zonena kuti kamuchotse jenasa kafuna kakakamize jenasa kuti atulepa udindo chifukwa chonena kuti Peter Mutharika katemu kamene kakuona kuti Peter Mutharika pa zaka 86 amwalira chaposachedwa pompa ndeno mphamvu zizapita automatic kwa jenasa ndizimenezo zapangisa zonena kuti katemu kamene koko ndi kamene kalamulira dzikoli ndekuti katemu kamene koko ku DPP ko katsakhala kalibe mphamvu chifukwa ndekuti jenasa sazakapasa danga kuona kuti ikoko kazilamulira dziko linoli ndekuopa zimenezozo akufuna ndekuti amuchose ameneyi komanso ndekuti afuna agwesiso ndekuti Enock Chihana afuna amuchose ndekuti jenasa apange resign kayayikapo ndani ngati vice president apange resign ndekuti constitution sizampasa mphamvu konoti azatenge usogoleri Peter Mutharika kamwalira chaposachedwa pompa iweyo usantemberere Peter Mutharika wamvete zimenezo ndi zaugalu bwako zimenezo ndi zaugalu zimene manena zimenezo usatenge osakhala basi kumalape dziko kuti kutemberana ya let's wish each other well. Let's wish each other well. Koma lero ndi chizungu chikuola tifunirane zabwino magayi. It's not good for us to be sitting down and then wishing each other bad, we condemn this, that's not the right way of doing things. What is happening? Let's wish Peter Mutharika, we should wish him well. This is our president and he's doing well. If you wish me well, I will also wish you well. Nkhani zake ndisimazozo. Uyoyo nkulu uyo dzina la nkulu kuti amoyo lichi. Tidalifata nthozo lake. Fortunately kuti he has lived long in his life, in his family. Wakhalisa ndithudi mujade mudziko limuje mu family yake ngati ndi munthu amene anakhala kwa nthawi yayitali zaka zochuluka kwambiri ali moyo. Ndete ndisamfunire ndizoyipa magayi. Ayi kuti muti amwalira ndechani zimenezo
The keeper of life, God is the keeper of life. He does not sleep or slumber. Mulungu ndi amene amasunga ndithu moyo, ndipo iyeyo ndizonena kuti samagona tulo kapena ndikuwodzera, samasiza iyayi. Ndizoti moyo wakusunga ndiyeyo. Akanakhala kuti mulungu ndi amene akuyankhula zimenezi zibwezi tikuti okay berere. Koma inuyo mukunena zonotino basi, inuyo ndinu andani inuyo kuti muzinena zonotipita muthalika amwali achapo mpano. Mwauponda magayi akuti.